mbifurije kugira wa gatanu mwiza cyane. Amakuru yacu reka tuyatangire muri Sport Catalunya. Ikinyamakuru kiragaruka kuri Pedri kivuga kiti iyi ni impano Barcelona yifitiye nyuma ya performance nziza cyane umusore yagize kuri match ya Juventus. Akaba rero ikinyamakuru kivuga kiti nta kinyamakuru na kimwe cyo kwisi kitagarutse kuri uyu musore rero Pedri, ari nako kandi abarejande b'ikipe ya Juve bagiye bagira icyo bamuvugaho, harimo Claudio Marchisio rero watangaye cyane avuga ati uyu mwana afite akazoza gateye ubwoba. Ari nako kandi abakinnyi b'ikipe ya Juve nabo bahagarariwe na Paul Dybala bavuze ati uyu mwana azaba umurejande w'ikipe ya FC Barcelona. Mundo Deportivo nayo ikaba yabyukiye kuri Pedri kuri wa gatanu, ikaba itubwira yuko rero uyu musore ari umwe mu basore kabisa ngo bakomeye cyane ikipe ya Barcelona yaba yaraguze muri isama kabisa, ngo niwe signing number 1 kabisa baguze ufite imbaraga. Uyu musore imyaka 17 rero akaba Ronald Koeman yaramugiriye icyizere, ari nako kandi Barcelona ngo ntishaka kubashyiraho pressure y'ababana kugira ngo impano zabo zitazapfa rero, kuko nibo bagize projet nshyashya y'ikipe ya Barcelona. Tugarutse muri Sport kandi ikabagarutse rero kuri penalty Lionel Messi yatsinze ikipe ya Juve akaratera penalty 100 muri kariyeri ye. Ari nako kandi ikinyamakuru gifite inkuru nziza cyane ku bafana ikipe ya Barcelona cyababwira ko Ter Stegen yamaze gutangira imyitozo byiza cyane. Ari nako kandi umuyobozi mushya w'ikipe ya Barcelona rero Tusquets akamaze gutangaza yuko amatora rwose ngaraba vuba hangaha. Ari nako uyu munsi ari anniversaire ya Maradona, igihangange cyane rero ikinyamakuru Sport kivuga kiti joyeux anniversaire. Ikinyamakuru AC cyo kuri wa gatanu cyo kikaba kigaruka rero ku ikipe ya Madrid kivuga kiti ikibazo Real Madrid ifite ni ikibazo cya number 9 nimero 9 kabisa, nicyo kibazo gihari kuri ngubu, kuko kugeza kuri ngubu ikipe ya Madrid rwose ngo ntagira gutsinda ibitego. Ikinyamakuru kivuga kiti rero Mariano asa nk'uwabivuyemo rwose, ntari muri plan za Zinedine Zidane. Jovic we asa nkaho yamaze kumanika amaboko, yavuye mu mikinire ya Real Madrid. Ari nako kandi Karim Benzema bafite nawe amaze gutsinda ibitego 2 muri iyi sezo kabisa. Ikinyamakuru kivuga kiti rero dukeneye rutayizamu hariya wica umuntu uwo ari we wese kabisa. Akaba rero kinavuga yuko rwose kiniyamini yakivuga kiti sama itaha Madrid nta yindi plan bafite, umuntu wa mbere ugomba kugura ni rutayizamu nimero 9 ukomeye cyane. Ikinyamakuru AC nubwo ku munsi w'ejo cyapfobyaga inkuru yuko Karim Benzema yaba yarabwiye umusore Ferland Mendy yuko atagomba gupasa Vinicius, hanyuma Telefoot irashene y'Abafaransa gafatira video ikayisakaza hanze. Benzema rero akayatera urutambwe rwose, yamaze gusaba imbabazi Vinicius ndetse aferi ikaba yabaye korotire bayifunze. Ikinyamakuru Marca cyo kikaba kivuga kiti rero Zidane yamaze kurekupera trio ye kabisa tayari. Akaba rero Zinedine Zidane rero yishimiye cyane kabisa igaruka rya Eden Hazard. Hazard rero akamaze kugaruka mu ikipe ya Real Madrid, ubungubu ngameze neza cyane full and fit. Akaba rero agomba gutera match za Champions ndetse na Champions League match zikurikiraho. Hanyuma ikinyamakuru kivuga kiti rero Vinicius, Benzema ndetse na Eden Hazard nibo bagiye guhigira ibitego ikipe ya Real Madrid. Twekeje mu gihugu cy'Ubutaliyani, ikinyamakuru Corriere dello Sport kikaba cyagarutse rero kuri Napoli yitwaye neza cyane rero itsinda ikipe ya Sociedad igitego 1-0, akari igitego cya Politano kabisa. Hanyuma Insigne akaje kuvunikira muri iyi match rero aza gusimburwa na Herving Nonzano hari ku minota 22 y'umukino. Ikinyamakuru rero kivuga kiti iyi ntsinzi tukaba twituye Maradona wuzuza imyaka 60 kuri uyu munsi wo kwa gatanu. Corriere dello Sport kandi ikagaruka rero ku ikipe ya AS Roma yananiwe gutsinda ikipe ya CSKA Sofia bakabanganyije ubusa ku busa. Hanyuma twekeje muri La Gazzetta dello Sport nayo ikayatuzana ikipe ya Miras ivuga ati Miras kabisa imeze nka train, nta gihagarikwa kabisa, ni train. Ikaba rero ikipe yakubise ibitego 3 ku busa ikipe ya Slavia Prague. Zlatan Ibrahimovic akaje kurata penalty ndetse aza no gusohoka mu gice cya mbere kirangiye, ariko abana batoya cyane rero baje kumukura mu isoni bakubita ibitego 3 harimo Brahim Diaz, Rafael Leao ndetse na Diego Dallo. Akaba batsindiye ikipe ya Miras Pioli. Akaba rero ikipe iyoboye shampiyona y'Abataliyani ndetse iyoboye n'itsinda irimo muri Europa League. Ibi binyamakuru byombi by'Abataliyani kandi bikaba byagarutse rero ku nkuru ya Pirlo kabisa. Pirlo rero ngigihemo kiramugendana cyane, ikipe ya Juve itangiye kugenda itihanganira Pirlo ndetse n'abafana batangiye critique rero. Akaba rero nyuma gutsindwa n'ikipe ya Barca badakora ku mupira, akaba byateye umwuka mubi mu ikipe ya Juventus kugeza kuri ngubu. Cristiano Ronaldo rero nuwo gutabara umugabo witwa Pirlo, naho ubundi birakomeye cyane. Akaba rero abafana bari kuvuga ati se uyu mutoza akatubwira ngo ari kubaka, twebwe Juve turubaka. Juve ibiri hano kugira ngo itware ibikombe.
iyo ni Corriere dello Sport. La Gazzetta dello Sport yo ikavuga ko ikibazo kiri muri Juve impamvu idatsinda ikaba ari uko rero ifite mediane ngo itameze neza cyane kuri ubu ngubu. Akabango rwose Arthur Bentancur ndetse na Rabiot kiratubaza ati ninde uburiya, ninde uri kugaragaza ibitangaza, ati nta mediane Juve ifite. Ikinyamakuru cyo kirashinja rero mediane y'ikipe ya Juve kwitwara nabi. Twekeze mu gihugu cy'Ubufaransa, akaba ikinyamakuru L'Equipe cyagarutse ku ntsinzi y'ikipe ya Nice yatsinze igitego kimwe ku busa ikipe ya Paul Beersheva. Ni igitego rero cy'umusore Amine Gouiri, umusore mutoya cyane wavuye mu ikipe ya Olympique Lyonnais, ari nako iyi ntsinzi rero bayituye inzirakarengane eshatu zatewe ibyuma mu rusengero hariya mu mujyi wa Nice. Akaba rero bahise bavuga ati rwose tubatuye iyi ntsinzi, ndetse bari bambaye rero n'agatambaro k'umukara kuri iyi match rero bibuka bari abantu batatu biciwe mu rusengero rero batewe ibyuma n'umugabo byamaze kumenyekana ko ari umunyatuniziya. Ikinyamakuru L'Equipe kandi kikaba cyanagarutse ku ikipe ya Lille yanganyije na Celtic ibitego 2-2. Twekeje mu gihugu cy'Ubwongereza, ikinyamakuru The Sun kikaba cyagarutse rero giserebrana cyane n'ikipe ya Arsenal ahangaha kigendeye kuri coefficient za UEFA kivuga kiti ikipe ya Arsenal iri ku mwanya wa 11, ikipe ya Dundalk iri ku mwanya w'inyuma y'128 kuko ikipe iri ku mwanya w'139. Akaba rero ikinyamakuru kivuga kiti kabisa batsinze ibitego 3 mu minota mikeya cyane itarenze 4, ariko iyi kipe ya Arsenal yatsinze igitego ku minota 42 cya Kentia, 44 Willock, hanyuma igice cya mbere kirarangira, igice cya kabiri kigitangira ku minota 46 baterekamo igitego rero cya Nicolas Pepe kabisa kuri passe hatari ya Willock. Akaba rero ikinyamakuru kivuga kiti Dundalk iraciriritse kabisa, ikipe rero iri hasi cyane. Ikinyamakuru The Times cyo kikaba gishimagiza cyane umusore witwa Willock kabisa kivuga kiti rero yamakinze points kabisa ngaha. Akaba rero Mpeti yatsinze igitego atanga na assist. Ikinyamakuru The Sun kandi kikaba kivuga kiti Miki umusitari we ni Pepe. Akaba rero uyu mugabo igitego ngo yatsinze Nicolas Pepe ngo ni igitego ngo kingana n'agaciro yaguzwe ka miliyoni 72 ngo yamaze kwishyura amafaranga kabisa ku gitego yatsinze ikipe ya Dundalk. Ariko sha The Sun ikaba kandi garuka ku ikipe ya Leicester City itwaye neza cyane ikipe ya Everton ibitego 2-1, Jim Vardy ndetse na Choudhury. Hanyuma umutoza Brendan Rodgers akaba atangaza ati Jim Vardy ntahagarikwa yaba hanze ndetse no mu rugo hose abameze neza cyane. Ikinyamakuru The Sun kikaba cyanagarutse kandi ku ikipe ya Antwerp yatsinze Tottenham Hotspur igitego 1-0. Ikinyamakuru kivuga kiti rero Antwerp yabatesheje umutwe kabisa. Mourinho akaba igice cya kabiri kigitangira isa simbuza abakinnyi 4. Akaba rero ariko we ngo yanifuzaga ahubwo kuba yanashyiramo 11 bandi bashya kuko Dele ari yaje kuvamo hahita hajyamo Lamela, Vinicius avamo hahita yinjiramo Heung-min Son, hanyuma Bergwijn aza kuba avamo hinjiramo Lucas Moura, Giovanni Lo Celso avamo hinjiramo umusore Pierre-Emile Hosberg. Ari nako nyuma ya ku minota 58 rero Bale yaje kuvamo hinjiramo Harry Kane, ariko byarangiye ikipe ya Antwerp ibatsinze igitego 1-0. De Mila ikaba yagarutse ku magambo ya Jose Mourinho rero avuga ati nashakaga gusimbuza 11 igice cya mbere kikirangira, ahubwo urumva atariko nanjye buriya ntago ndishyashya rwose, ndi umwe mu abantu bakagombye kublaminga Jose Mourinho. Akaba kuri konti ya Instagram rero akavuga ati imikinire mibi ijyana n'umusaruro mubi. Ati ndizera ko buri wese uri muri iyi bisi rero ababaye nkuko mbabaye, ari nako yavuze ati imyitozo saa 5 mu gitondo kuri wa gatanu. Mourinho ni mubi cyane. Ikinyamakuru The Sun kikaba cyagarutse kuri Victor Font rero yaganiriye na Sky Sport ku munsi w'ejo, umwana namukurikiye muri Trace Foot. Uyu mugabo rero akaba yamaze gutangaza yuko naramuka atorewe kuyobora ikipe ya FC Barcelona hari abarejande bayo bayikunda agomba kumanura muri iyi kipe kabisa. Atanumva impamvu batari muri iyi kipe badafite makazi. Akarimo Pep Guardiola rero, Andres Iniesta, Xavi Hernandez ndetse na Carlos Puyol. Abangabo bose ngarashaka kubagarura muri iyi kipe. Ikinyamakuru The Sun cyagarutse kandi ku magambo ya Frank Lampard rero mu kiganiro ku munsi w'ejo n'abanyamakuru. Mwana namukurikiye muri Chelsea Foot ejo akaba amaze gutangaza yuko Jorginho na Timo Werner aribo bagomba gutera penalty z'ikipe ya Chelsea. Murabizi ko rero uyu mugabo Jorginho amaze kurata penalty ebyiri muri iyi saison. Muziko yamaze kurata penalty kuri match ya Liverpool ndetse yanarase penalty kuri match ya Krasnodar. Hanyuma muzi n'akavuyo kanatejwe kuri match ya Palace ubwo yateraga penalty ebyiri akazinjiza, ariko hari penalty Tammy Abraham yarwaniye Cesar zipimwa ku mupira. Habiri byose rero nakavuyo kama penalty mu ikipe ya Chelsea. Lampard akaba yabikemuye, yavuze ati abatera penalty ndabafite, dufite solution nyinshi cyane, ariko Jorginho na Timo Werner nibo bagomba kuduterera penalty. Bantu beza, abantu banje, nkaba mbazaniye Shwadiro hano ya hatari. Tugiye gutembera ku kiyaga cya Kivu i Karongi ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 11 tubifashijwemo na Salam Tours Company. Iyi company ikaba yadutegurira urugendo rwiza cyane rwo kwerekeza i Karongi ku kiyaga cya Kivu
ku mafaranga makeya cyane, amafaranga ibihumbi 32,500 ku munyarwanda n'umuntu wo muri East Africa. Hanyuma kuri couple ni amafaranga ibihumbi 60, hanyuma ku munyamahanga ni amadolari 50. Aya mafaranga ibihumbi 32,500 reka nivugire ku munyarwanda, urasabwa iki? Ni ukwishyura amafaranga gusa, nta kindi tugusaba umunsi wose. Kwanza turaguha amazi yo kunywa mu gitondo kugira ngo uze kwirirwa neza. Transport ni yacu, turaguha gutahana i Kigali saa moya za mu gitondo ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 11, tucuncumuke tugere i Karongi. Guiding ni yacu, umugide uri bugende dusobanura buri kimwe cyose ni wacu. Saa 6 icyo kurya giherekeze n'icyo kunywa ni ibyacu, turagufata en charge. Hanyuma kandi hakabamo n'ubwato, tukaguha n'umufotografu gufotora amafoto uko ubishaka, hanyuma akayaguhereza ukiberaho amahoro. Muri amafaranga 32,500 uzasura ijuru rya Kamonyi, amasuka ya Papa, urutara rwa Ndaba, hanyuma uzashyirwa no mu bwato ujye kureba ku kirwa cy'amahoro, hanyuma unamanuke no ku kirwa cya Napoleon. Ibyo byose Salam Tours izabikofaringa umunsi wose, igufate ansharije ku mafaranga 32,500. Usari ikindi mukeneye koko, hamagara inimero, hamagara kuri 0788589113. Subiza inyuma nimba utumvishije iyo nimero. Umunsi mwiza rezame.